this day and age, it's impossible to be a good mom. Olitpa töissä käyvä äiti, kotiäiti tai sinkkuäiti. Hi Jeff. That beige windbreaker is really lighting up my board. On aika muuttaa sääntöjä. Hey Amy, PTA meeting at 2, will we see you there? No. Bye. Ja bilettää kuin mutsi. This is the best PTA meeting ever. Is that your mom bra? This is my sexy bra. It's so comfortable. Bad Moms 29. heinäkuuta.